Sur la pochette de son album Country, Beyoncé se pare et s'empare des accessoires du cow-boy, le cheval, les boots, le chapeau, elle montre qui est le patron. Comme moi qui ai mis une chemise façon Jonas Schneider aujourd'hui. Je me réapproprie le look du mâle blanc dominant au beau parleur. J'espère que vous vous sentez pas trop menacé, Jonas. Non, ça va. Attendez, j'ai pas encore sorti le lasso. J'aurais bien aimé me faire une dégaine encore plus cow-boy, mais la Suisse, c'est pas l'Amérique. Hein. L'attirail country, il est moins glamour. Chez nous, la chemise à carreaux, elle fait pas James Dean, elle fait Henri Dess. Ici, tu portes le bandana autour du cou comme un foulard, on te prend pas pour un cow-boy, hein. On te prend pour le barman du wagon-restaurant dans le train CFF. Non, pour vraiment faire péouse, faut pas la chemise à carreaux. Faut la chemise Edelweiss UDC achetée chez Landy, faut la monoboucle d'oreille du Suisse Toto, faut se parfumer à la bouse comme un fribourgeois, c'est moins charismatique. L'américain, c'est le Blue Levis mythique. Le fermier suisse, il a le jeans mou mal ajusté commandé sur Gel Molly, le catalogue des vieux. Son chapeau de cow-boy, c'en est pas un, c'est un bob avec un dinosaure dessus qu'il a reçu gratos, ça jure à aventure. Quand il descend de sa vache, il s'allume pas une Marlboro rouge au milieu des cactus. Il fume un cigario Villiger et il arrose son baquet de géranium. C'est un autre esthétisme, un Reto Hans Buller Zweifel. C'est pas Clint Eastwood. Pendant que Clint, il galope sur une dune de sable doré au crépuscule comme un connard, Reto, il gère des tâches administratives. Puis y a pas que le paysan, le paysage aussi. C'est pas des vastes étendues de peuf avec l'horizon à perte de vue. Ici, y a pas d'horizon, y a la France. Oh. La Suisse, c'est minus. On a beau nous retourner des panneaux de bled à l'envers de l'endroit, on va pas se perdre. En Suisse, tu fais un trajet. Aux USA, tu fais un road trip. C'est sensationnel. La route 66. Tu t'arrêtes pisser, tu vois des cow-boys accoudés au bar du saloon avec leur Bud Light entre deux rodéos. Ici, si t'as un peu de chance, à l'auberge communale, t'as 3 cutéreux qui descendent de leur bugget et Guy Parmelin qui prend l'apéro avec son ballon blanc. Le cow-boy, il a le whisky, il a le Coca-Cola. Ici, le Pezou, il boit du Rivella. D'accord, le Coca, ça goûte le plastique, mais enfin bon, le Rivella, ça goûte le sperme. Aux USA, le cow-boy, le dimanche, il va écouter du gospel. Ici, le dimanche, t'écoutes quoi? Les beaux parleurs. Ou si t'es plus spirituel, tu peux aller te faire chier à l'abbaye de Saint-Maurice où t'as le père Pierre-Paul Jacques qui t'invite à venir prier sous sa soutane. Le Lonely Cowboy, les westerns, tout ça, fabuleux. John Wayne, ce grand type nonchalant qui tire la tronche dans sa chemise bûcheron. Ici, l'équivalent qu'on a, c'est Nathanaël Rocha. Alors. Aux USA, t'as des prénoms ultra typiques qu'ici, ça fait Pecno, Kimberley, Jason. Pas facile de t'appeler Arizona quand tu vis à Montaix. Quand tu vis à Montaix, tu t'appelles Abricotine, puis c'est tout. Beyoncé, son nom d'épouse, c'est Carter. Elle peut appeler son album Cowboy Carter, ça en jette. Moi, le nom de mon mari, c'est immonde, c'est Gouzer. C'est invendable, Cowboy Gouzer. C'est comme Cowboy Schneider, personne n'en veut. Et Beyoncé, chapeau. C'est très beau, très important et politique de renouer avec ses racines texanes et de faire chier les racistes. Mais je voulais juste dire un mini truc sur sa reprise Jolene de Dolly Parton. De changer les paroles, l'histoire qu'elle nous raconte, cette pauvre femme démunie face à cette pétasse de Jolene qui va lui piquer son type juste parce qu'elle le peut, de réécrire le tout en une déclaration de domination en disant que de toute façon elle est tellement souveraine que son homme restera avec elle, alors que dans l'original la pauvre fille va être inévitablement cocu parce que Jolene est trop bonne. C'est dommage parce que je sais bien qu'on vit une période musicale où on met la win en avant, où il faut frimer, faire voler les billets de banque et donner des claques au cul à qui on veut. Je sais bien que Beyoncé elle a des revanches à prendre. Mais la country, c'est la chanson de la loose et de la nostalgie. Ça parle de beaux maudits au bout du scotch sur leurs bottes de foin qui roulent jusqu'à Handbach pour acheter de la corde pour se pendre dans leur cabane de jardin qu'ils ont fabriquée eux-mêmes. C'est pas la reine du game, Dolly. Dolly, dans sa chanson, elle supplie. I'm begging you, please don't take my man. Et la musique, derrière sa voix, elle est si pauvre et répétitive, la musique non plus, elle peut rien faire. C'est ça qui est beau. Elle a si bien décrit la vulnérabilité, le dénuement, l'impuissance qu'on peut avoir face à l'existence. Des fois, la vie, c'est du purin. Et on a besoin de l'art et de la musique pour faire résonner ça. Et pardon, j'étais vachement vache avant en comparant les États-Unis et la Suisse, mais il y a des choses, c'est tout pareil. Hein. Les montagnes, les couchers de soleil, ils font le même effet bof. La solitude, la déprime, c'est la même partout, à El Paso ou à Écu Blanc. Un chagrin d'amour, c'est kiff-kiff bourricot. Et les fermiers suisses, évidemment que c'est vous les plus cool. Avec vos chemises d'Henri Dess et vos bobs dinosaures, vous êtes encore plus trend que les mecs de la Haide. Les cow-boys, ils ont que le beef jerky, nous on a l'assiette valaisanne, ils ont les buffles, mais nous on a les vaches des Reims. Et les vaches des Reims, c'est encore plus des queens que Beyoncé. Et je finirai sur ces quelques notes parce que je me suis moi-même mise à la country et j'estime que je suis légitime. Parce que la country, c'est un style musical qui traite de solitude rurale et j'ai grandi à Bellevue, une commune très peu desservie par les transports publics genevois. Et moi aussi, je suis en train de faire une réécriture de Jolene. Et en voici les 4 premiers mots. Jonas, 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 Jonas.